Tando mamma, sos manzanos, si sediat in su telàrgiu a tèssere, mi la bistavo incantau. Sas tramas de sa seda che las toabo in sa manu e mi parian ilos de oro. Poi, a fura fura, mi ch'issio a foras a zobiare sos cumpanzeddos, brincande, ballande, jocande. In Antoni nos cumprendiavamus a su bolu e ne allegas, bastabat un'ispuntonada. Perdu, su prus minoreddu, nos poniat in fatu, eo semper s'ùrtimu a ch'arribare. Lu pessighiavamus, però lu boleavamus a zogare in nois. Zoseppe Aiat su donu e sa passione de sa pintura. In cada angrone bòidu chi bidiat, in unu tzitzone, si poniat a pintare. Currillande in sos gùturos, non bidiavamus s'ora de ch'arribare a oras de bidda, ube podiavamus giogare trancuillos, non bidos da sos mannos. Sas èminas furin sas reinas de sa domo. Issas aian totu. Sas mammas, pro nois pitzinnos, furin comente deas. O comente sas janas chi nos contabat mannai, cuddas de su telàrgiu de oro. In sos atonzos e parte de s'iberru moian a tropas a collire s'oliva, la collian e l'isgranaban a manos a una a una, comente chi esseren marengos de oro. A sero, istracas ma cuntentas, torraban a bidda in su càrriu de cussu bene a cùcuru. tardu, a luore de andela taeddande s'oliba, sighian sos 'ontos. 'Ontos de prìntzipes e reinas, de janas, de telarjos de oro. E totu pariat de oro. Comente su fruttu juchian in manos. Ei s'oro e prus de s'oro baliat s'oliva, in colore de oro e sos rajos de su sole, sos ilos de sa seda. Su gòtiu de s'ozu. Lughente.